Mwanamshe ikao ye uriya Mnyezi Mngu ndrondrondro kabisa. Mnyezi Mngu hamba utadjiri wa mali. Mwanamshe ikao Mnyezi Mngu hamba utadjiri wa roho ndjema. Mwanamshe ikao ye udjuwa ukana swadaka yo uka sibabu ze mali zindjiya baraka. Yo uka sibabu Mnyezi Mngu hatriya ze mali baraka. Yo uka sibabu Mnyezi Mngu wa uhifadhwi na haina shari itsokao yontsi. Yo uka sibabu ye mariziki ya endjeza. Mwanamshe ikao ye uriya Mnyezi Mngu namna ya ajabu. Ye udjuwa ukana swira ya ndjema, na ziungo zema, na diplomu ndjema, na hazi ndjema, na mali mendji, na nationalité ya Shifarantsa, na mdji mhuu, na kabila nkuu, zitso udungana na dini, na twabiya na malezi, zo kazidja na mdrume mdra Mngu, zo udja na mdrume mpvira ndziya, zo kazidja na mdrume wa daima, zo udja na mdrume ikao hatolwa wa uwonifu haya, zo kazidja na mdrume mwendza baraka, zo udja na mdrume ikao ye bahzaz, nda wala wandru ikao wo ulola wanawashe wende wawaprofite wahundre makartasi wawareme makoshi. Mwanamshe ikao ntsudjuwa nimswifiye nidje. Na mkeradhi ndziye pvanu yeshelo wendza ze roho ndzidu, watsidjodja wamreme dzitso. Ye mwanamshe ola haroha yende ho dukani yende yahuliye wanaziwana hahe wana zindru. Duka ikao lo hali ndrondro kabisa. Lo udjulihani ha ukana owandru wendao pvala, wa wandru ikao ngwaona mapesa hama mafitsi. Haono mdru mbaba ho pvondze ndaye na mna mwana, wahimi ngwatriya uye matso nuru. Ye roho imwambiya ukana wala wandru mamaskini. Ye mwanamshe ola hapare mbaba ola hawakaribisa ho dukani. Renga haina mba hindru wandza uhuliye mwana haho ba ngamdjolipva. Hasibabu nde mola. Mbaba nge hama pvala nge tabirini. Mbaba nguono bizarre. Bo mba, ngamdjolipva haina mba hindru djo urenge mwana wo ho dukani hunu. Hasibabu nde mola. Ola mbaba habala ola mna mwana wandjiya ho pvahanu pvwadjuwe ze nguo za ho wana. Ye mbaba pvo yaona ye prix hashangaya. Mbaba hahumiwa. Havurwa ye makalima. Katsusubuti yarenga zila nguo. Katsusubuti yaheza la heri hau la shari. Katsodjihundra we matso yatsongo hangaliya ye prix. Ola mwanamshe ola hadjitsengeza hula hende harenge zila nguo ikao mbaba kauzikaze matso. Hamtiniya pvala hamnika. Hamwambiya ukana bo mba, yinu ngamhuniko hasibabu nde mola. Mbaba haka karibu no hewa ha furaha. Ye mna imwana hahe ola handiso tseha handjiya mbaba na furaha na raha. Mbaba ola hashukuriya ye mwanamshe ola. Ye mwanamshe ola pvaha hahumiwa, he namna ye mwana ola ya réagisse. Alhamdulillah. Pvo Mnyezi Mngu yanipva ze ntsida nashinda natriye wandru wala furaha harumwa ze roho zahao. Waroha pvala, ye mwanamshe ola handjiya pvala nguhule ze nguo zahe mwana hahe, katsutsaha yadwangaliya ndrongo za prix hauka ola mwanamshe ikao, yena ye shuma. We hasa yarenge zindru pvala hatsengele opvahanu wandru wako ulipva, hauzisa ola mwenye duka ezinu ralinga. Pvahe mwenye duka mwambiya ukana hima mbapvi rangu, hatape pvala hangaliya harumwa machine hatowa ye reçu, handziha pvala hamnika. Ola mwanamshe ola katsuona prix ya mba hindru yandzihwa pvala. Haono mandzishi yandzihwa ukana samahani, be machine inu kaitsina ze ntsida za ukana ishinde ihulipve. Ye mwanamshe ola haono bizarre katsuelewa. Mwenye le duka mwambiya ukana ye machine inu kaitsina ze ntsida za ukana ishinde ilipve nvuu za mwanadamu. Ye mwanamshe ola toujours kasumweleya. Hauka ye mwanamshe harenge traka nyindji. Ola mwenye duka hata yamwambiya ukana ye machine inu raha kaitsina ze ntsida za ukana ishinde ilipve nvuu za mwanadamu. Kaitsina ze ntsida za ukana ishinde ilipve ndjema za mwanadamu. Ye machine ya ulipva nvuu za mwanadamu, yo raha karidjashinda raihula bo mkana baraka. Karadhi mndru ahulipva ndro ni Mnyezi Mngu urenge mapesa hezi ndrongo zinu. Nana mi pvanu ngamhutsahao radhi. Ye zilipvwa za zema tsi zema. Samahani, tsena samahani, ba ntsina udjuwa urenga haina mwaha ndjo shinda niparise ye machine ya ulipva nvuu za mwanadamu, ngamdjo hupara ndje nihulipvise kapvatsi mba tabu. Ye mwanamshe ola haono bizarre. Ye mwanamshe ola nguono mastaanjabu, ye inu roho nkuu nda ipvino. Ye mwenye le duka ndo ndizo kadja kubali yarenge hata fumuni inu. Ye mwanamshe ola hamshukuriya ola hende zahe. Ola mbaba ola hawaswili ho dahoni ha furaha na raha. Zigelegele. Ye mdrumshe wahahe nge furahani namna ya ajabu. Ye mbaba nge furahani, neka tsi furahani. Hawambiya ukana, nge lazimu ritriye wandru furaha, hama nde namna ratrilwa furaha. Nge lazimu rifurahishe wandru, hama nde namna rafurahishiwa. Nge lazimu rirende zema, hama nde namna rarendwa zema. Ola mdrumshe pvahe nguono bizarre haka ola mbaba masikini ndrondro kabisa. Ye mbaba ola hende harenge falasika 50, hazitriya madji, hazitriya ho firigo, hazikonjile. Ye mbaba ola haina usiku ikao ngwendo hazini, ye uroha kabla raho wakati wedjadja, hende harumwa ze place ikao wandru ndo renge mabisi wendo mwa safarini. Wakati ikao pvuka ya djuwa ndrondro kabisa. Hende haduhe harumwa mabisi na ufumbariya, ando pvi ikao ngwandzo yano madji ya baridi bure, yanu mi ntsulipvisa na ufumbariya. Hakadjuma ufanya heli la hasibabu nde mola. Ngoni mwa usiku wahe harumwa bisi, hariye salamu pvala na ufumbaria, ndo pvi ikao mwandzo ya nwemba madji ya baridi bure, yanu mi ntsulipvisa bo watukufu ikao nganyi pvanu. Wandru wandiso renge madji yala, pvahe yende irenga ze jirikani za wala wasa watimizi. Ende hahoelelea mbaba ikao, hareme costume ikao, hata ze costume za Ortega Live ngazonao haya. Bese kadja paro iona. Ye mbaba ola mndru ngutsongo uona ka ola mbaba ikao ngena ye shuma. Ye mbaba ola hamwambia ukana samahani, za bari hindri inu ufanyao heli inu. Mimi mndru maskini ikao Mnyezi Mngu hanipva hazi, ye mba mshahara ketsuntosha nda mi ne mdrumshe no wana. Sha alhamdulillah haukana, ngapvo wadjo handza mba mshahara nilipvwao watsohiparisa. Ngapvo wadjo handza mba hazi nifanyao ne Mnyezi Mngu yatsowaruzukia. Sha yezi nitaabishao, ngamdjuo ukana swadaka, yo uka sibabu ye mariziki yendjeza. Yo uka sibabu Mnyezi Mngu habuwa miango mindji ya kheri. Yo uka sibabu ze mali zendjeza. Haina wakati ze swadaka zaendjeza, ula ndo wakati ye mariziki yaendjezao. Na mi ntsina hata thumuni inu, mi mndru maskini, ntsina mba hindru nimilikiu, ya uka shinde ntowe swadaka hasibabu nde Mola, yeka tsi nde mba madji inu ya ukana nirenge ndje nisaidie wandru ikao ngwatabiho harumwa le djuwa linu. Wandru waka pvala haina mndru havibre. Wandru waka pvala wavurwa ye makalima. Ye mbaba ola hahumiwa ngutsongo umwangalia ka, ye inu imani hindri, ye inu takwa hindri, ye wi mwanadamu hindri. Ye mbaba ola hadjihundru pvo yaro mhono poshoni, yatowa carte pvala yamnika hamba bo mwana, ngamhulindo unipare maudu, rangu usiku wa maudu sa tsi hurenge mndru hazi, wewe nde dhwamana waheze mali zahangu. Ngamhutaradji, nipare bo mwanama, haukana ngamuamini ukana, wallah, Mnyezi Mngu ngudjo zidi unineemesha, haika hudja ngarifanyao hazi pvwadzima. Ngamuamini ukana, ngodjo urenga hadhari heze mali zahangu. Ngamuamini ukana, Mnyezi Mngu ngudjo tia ye mali yahangu baraka. Ngamuamini ukana, wewe tsi mndru mafitsi. Eka ngarifanyao hazi pvwadzima, ye roho yahangu ngedjo udaria. Tsi sa tsi uhuhantsi ukana, wewe nde dhwamana waheze mali zahangu. Karadhi mndru ahulipva ndru ni Mnyezi Mngu. Wende ho hazini hanyu, wende wawambie ukana, hutsaha uparisa hazi. Ye mbaba ola haka karibu ne heuha ha furaha. Havurwa ye makalima, katsudjuwa ngwambodje. Mnyezi Mngu nahusahilishe duniani na akhira bo mwanama, hama nde namna wansahilisha nda mi ne famiyi yahangu. Ye mbaba ola haredjei ho dahoni hula ha furaha na raha, hende hatriye wo uzade ola hambie mdrumshe no wana. Allahu Akbar. Pvanu hapvaha Mnyezi Mngu katsudo homolipva bo watukufu. Na mwangalie mwanamshe ola ye roho ndjema yaifanya. Kadjawahi ya roho dukani hula. Na Mnyezi Mngu pvahe handiso mwanesa raha na ndo ukana. Kadjatowa hata thumuni inu. Masikini ya utsudjuwa ye maana ya swadaka. Masikini ya utsudjuwa ukana. Haina mndru mwenye usahilisha mndru ikao nge harumwa taabu na mashaka, Mnyezi Mngu ngudjo msahilisha iza hahe pvahe duniani na akhira. Pvanu hapvaha Mnyezi Mngu katsudo homolipva. Rambira ndjema. Mnyezi Mngu ngutsongo uronesa hunu duniani. Masikini ya utsudjuwa ukana, swadaka, tsi mpaka ralidjana Mnyezi Mngu yatsuhupvazo. Yeka mdja paro ishiya ye hadisi yahe mwanamshe bandi, mwanamshe susu, yaona mbwa ikao ikana nyura ndrondrondro kabisa, hauniye mbwa ila, haisahilisha, haifanyia mwa imani, haiauni, ika sibabu Mnyezi Mngu hamghufirilie madhambi yahahe. Ika sibabu Mnyezi Mngu hamsamihi madhambi yahahe hamtria mbepvoni. Aha, nge wewe mwenye usahilisha mndru Isilamu, nge wewe mwenye usahilisha wahuzaya, nge wewe mwenye usahilisha mwananyiho, nge wewe mwenye usahilisha mndru ikao nguswali ze swala zo ntsanu, nge wewe mwenye mndru ikao huturuki hurenge mshahara wahaho, hwende hulipve wahuzaye maleni walona. Nge wewe mndru ikao hurenge ze mali zahaho, hwende huwaha msihiri, hau husaidia msihiri. Nge wewe mndru ikao hurenge ze mali zahaho, husaidia mnashioni ikao ngutaabiho. Husaidia mnashioni ikao hadjwandza timize misomo yahahe katsina mhuu katsina mtiti. Wewe mndru ikao hurenge ze mali zahaho hwende husaidia madrasa. Angu fikiri ukana pvo Mnyezi Mngu ngutsodjoka uhurantsi heli inu basi. La wallah. Haina mndru mwenye usahilisha mndru harumwa uhayati unu, Mnyezi Mngu ngudjo msahilisha iza hahe pvahe duniani na akhira. Kiswa ya haina mwendza akili.